Muchas personas padecen de bruxismo, comúnmente llamado rechinamiento de los dientes, que en algunos casos avanza incluso sin que nos demos cuenta, Carlos. Esto puede causar graves consecuencias que podrían afectar no solo la salud física, sino hasta la psicología. Alonso Castillo está con nosotros, nos comparte esta información que sabemos que es de suma importancia. Adelante, Alonso. Buenas noches. La bruxomanía es un problema que ataca tanto a niños como a adultos y que de no tener cuidado puede llegar a un nivel que acabe con la totalidad de las piezas dentales. El desgaste de dientes se podría dar accidentalmente, pero si por el contrario este responde a un hábito involuntario de apretar las estructuras dentales sin propósitos funcionales, se llama bruxismo, que viene del griego brico, que es rechinar los dientes. La fase diurna y la fase nocturna. ¿Cuál de las dos es más dañina? La nocturna, porque es una que nosotros no controlamos tan fácilmente y que es un movimiento involuntario. 8 de cada 10 personas pueden sufrir de rechinamiento teniendo como causa la mala colocación de un relleno y en su mayoría por ansiedad o estrés. El desgaste puede generar una alta sensibilidad de la dentadura, baja autoestima, deficiencia en el procesamiento de los alimentos y problemas en el sistema nervioso. Si nosotros vamos perdiendo las superficies cortantes, ya no vamos a poder tampoco cortar estos alimentos con tanta facilidad, entonces se va dificultando mucho más la alimentación. Tienen conexiones nerviosas, pues, ¿verdad? No es un simple hueso. Desde el punto psicológico, el bruxismo se puede relacionar con alteraciones del sueño y ansiedad. La ansiedad al querer buscar un sistema de canalización y la dificultad o la debilidad del organismo está entre los maxilares o los músculos faciales, puede desencadenarse ahí. Los tratamientos pueden ser desde trabajar los niveles de estrés hasta la reparación de las piezas dentales y colocación de una férula. Se utiliza una especie de guardas o protectores conocidos como férulas. Estas férulas se colocan en la boca, la persona, el paciente duerme con ellas. Entonces, durante esto ya se evita el contacto de diente a diente. En los niños hay que evitar la medicación. Ya, a mi criterio, esa es mi opinión personal y profesional. A los niños hay que enseñarles mecanismos de relajación. Según los especialistas, es normal en niños de 5 a 15 años que padezcan de rechinamiento de los dientes debido al cambio de la dentadura, por lo que también se aconseja a los padres a estar pendientes de verificar si ocurre en sus hijos cuando duermen. Dicen las abuelas, cuando alguien rechina los dientes es porque tiene parásitos, pero los médicos advierten que no hay relación directa y que más bien los parásitos provocan el estrés que luego da paso al rechinamiento. Así que hay que tomar precaución en estos casos. Carlos, Diana, buenas noches. Buenas noches, buen fin de semana, Alonso. Gracias, Alonso.